Inyawaten the Piddig Mayor Guillen ken former Mayor Georgina Salazar Guillen ti cheke nga agdagup ti 500,000 pesos ken ni Governor Matthew Marcos Manotoc kas deposito ti local government unit ti Piddig iti provincial hospital wenno iti biang ti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital. Daytoy ket sindadaan nga usaren para kariti isuamin na lumugar iti ili ti Piddig no kaspangarigan man mapan agpaagas iti nasao nga hospital. Iti mismo nga opisina ti gobernador iti formal anakayawatan ti cheke. Daytoy ket naimatangan ni Dr. Roger Braceros akas agdama amang idadaulo ti provincial hospital. Gagem ti nasao pundo ti mangpalag-an ti kasapulan a pagbayad dagiti isuamin a lumugar iti ili ti Piddig no mapan agpaagas iti GRASMH ngem dagitoy ket dagiti laeng maipan iti regular wenno ordinary ward iti makaabel daytoy. Kalikagom met ni Mayor Guillen nga insigida kuma amataming dagiti taga Piddig no kasbilang man adda iti emergency dagitoy. Malaksi ti 500,000 pesos nga indeposito ti LGU Piddig iti provincial hospital ket imunan anaikan ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center iti siyudad ti Batak. Daytoy ket agdagup met iti 1.5 million pesos para metlaeng ti kapadpada na agagem. Iti probinsya nga Ilocos Norte ket tilaeng ili ti Piddig ti adda kasoy a programa ken proyekto na para kadagiti residente iti maysa nga ili. Daytoy ket tapnon ad-adda ken alalisto iti pannakataming ken pannakatulong kadagiti addaan sakit a lumugar no mapan agpaagas kadagiti dua a public hospital iti probinsya. Daytoy agagem ti LGU Piddig ket ni Rugin edi palaeng ABC President ti dati a mayor iti Piddig Madam Georgina Salazar Guillen. Future nga digitay pasyente tayo tapno no may confine ta dito provincial hospital adda na kasagana na pangalaan tayo kadigitay hambit kami ng isuamin ket covered ti PhilHealth ano so para agas etc. Digitay dadumanghan nga covered ti PhilHealth dito ti pangalaan mi tapno kasagat sigurado nga awan ti mabati awan ti mabaybayan ti health na nga taga Piddig. Kapada na daytoy. Inyawaten Mariano Marcos Memorial Hospital at dan at pala deposito diyan 1.5 million ano. So ito naman 500,000 well at least both hospitals namnamayan tayo nga magastos. Kasanod schema na ko daytoy sir pagiloro. Daytoy no dagiti emergency cases tika di no daduma ngamin hang matake care nga insigida you know ngem no Piddig ngamin agapot Piddigen kapot na deposit alisto la de pan naka take care dano kwa awan ti aduno ko nga saludsuden at you know nadamit ti gastusen tayo no damit pasapol nga agas damit pangalaan dati igatang ti agas ti pagsasatayon you know put your money where your mouth is so detoy programa mi ken ni mayora deto idi pay lang actually naman nagipyo ka dito mo lang ordinansa ni Mayora di ABC President pa isot ng Rogiana na dito nga programa so nga napatag kada kami dito healthcare service so para indigence lang dito sir indigence kan amin nga kailyan tayo hanlakit di nga mapapan iti private oray adda kaya na mapapan ti PhilHealth ward covered na dito manong hospital ti adda kastiyan sa Mariano Marcos Memorial Hospital adda 1.5 million nga deposit mi maikadwano ka dito yan ti provincial hospital tayo. So, sir, libre amin sir magusto. When bastahan niya naka private, ano? So amin no kan mabalin tayo nga tayo kasi no balance billing dito no ka no. So kasama met yan point of care tayo. Again, di kita met hanga kasama yan PhilHealth nga gasto sa PhilHealth dito pangalaan tayo no ka. No maibos dito 500,000 no kan sir. May palubos no adamet di reporting ti provincial ka tayo every month makita mo yung makasayanan basta halos maintain nila tayo 500,000. Iti may sa pamilya sa mamin ano da nga mausar just in case. Hawan ti limit na no masapol. No sinot mga sapol sot makausar. Tilaing limit na hanlaing nga naka-private kasi no in private na marami dami diyan. Dapat PhilHealth ward amin. Ore kasat kadakkel na sir, the amount di magastos. Yeah, ore kasat kadakkel na. No balance billing. Dapat ipanbigan mayora idi nga da sakit na ti puso. Nasurok ka may 1 milyon di bill na di Manila. Itin yung pero kinap gobernador dito sir ano ti reaction? Ay very amo yung akit ni governor akit dito ti number 1 na programa na met. Dito healthcare. Ket iso nga wen ko na naman yung sigida. Napintas nga ro data you know
tipong panunutin tayo kami dito, dito yung programa tayo. Dito revolving fund nga dito provincial hospital dumakkel. Panunutin, halimbawa, sa pulo kam lang ang munisipyo nga, tagastoy na, di ada 5 milyon nga revolving fund da. So, magastos da, any necessary, may gatang agas, at magatang tang equipments or anything. No, anati kayat da. Basta da kami na intended mo balin na gastusin rin. Ket di jaga to mabalinin mapampesa je patak mga iti asadegan ti umayan datan iti ba iti. Di jaga ti purpose tayo kasi dati kita emergency nga talaga no han makadanon ba tayo. So may mayat nga damit deposit tayo dito yan ti provincial hospital. But you know, dito ngamin COVID case na tagat batak namin tayo yan ti ko nagiging severe cases. So mga dakdakkel tayo deposit mi jay. Ito ko na ako, kaya't mi met, nga di kita kailan tayo tipidik, agad hanga dati mabaybayan. No, adda masapol, adda makasapol, adda maitin. Tayo kaya kanahin ko nga bagbagana na, Piddig, we put our money where our mouth is. No, ibaga mi take care mi ti health di kita kailan tayo. Sapol nga adda pundumi nga kwarta. So adda pundumi nga kwarta iti Mariano Marcos Hospital. No, adda mai-confine kadakwada dyan, adda maigatang ti agas, anything na pagkasapulan, basta wag lang mag-private ha. Yun lang naman ang ano doon. Private or semi-private. Tapos sa tanad naman dito provincial hospitalin. Di ka di at ado di paggarawan. The whole year mo kadata pumayat? The whole year tapos no continuing met dito eh. Ano kurang? No, ma-deplete makita mi met eh. Halimbawa 500,000 tata, ma-deplete agbalin halinga 300. Nayon namin to manen. Kasi batak nga bumubaba 1 million tipong dumi dyan. Talaga nga seryoso kami when it comes to healthcare services. Maragsakan met ti mangidadaulo ti Provincial Hospital Dr. Roger Braceros iti daytoy anapanunutan dagiti agasawa a Guillen tangamin ket dakkel amang sulnit daytoy kadagiti pagkasapulan dagiti taga Piddig a mapan agpaagas iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital. When nakapimpintas dito kasi isupeng mang solnit aming gastusan dagiti pasyente ti taga Piddig. Agyaman tayo kini Apo Mayor Guillen kani iti sanggunyan bayan ti munisipyo ti Piddig tanay kanda ti kastoy gundawin dagiti taga Piddig. Tangamin ko natin nga talaga nga haan aming ket libre ti may hospitality hospital tayo at damit lahat dagiti magatang iso dagiti itot mang solnit kadagiti do mga magastos dito pasyente da. So dati sir libre amin iti gastusan da. Dependent to diti pagkakuan na diti pasyente no dagiti marigrigat ket dagiti talagang awan nga talagang awan makatulong nga dakkel dito. Una pelaan ti Piddig sir kaya to? Iti munisipyo tayo, iti Ilocos Norte, when iso pelaing ti muna nga nakapanunot ti kastoy ta iso pay nga tulong da iti Governor Roque Ablan Senior Memorial Hospital tapno mapalag-anan met basit ti provincial government of Ilocos Norte. Dati sir, dati 500,000 na data, iso ti kasla, agbalin to pay laing revolving fund iti hospital. Kaspangarigan awan pa iti may hospital nga taga Piddig. When, ang yung dati nga talaga na isaad nga para katigite lang taga Piddig to detoy, ket no adaman mai-confine tayo ket isot makatulong kadakwal. Sa bagay dito ket nabeng araramidan met ti Piddigen ada di tulong lang ngem hangga kaso yung muwa da itatagkat ada muwan idi ket no ada masidigdig di taga Piddig may ni kita tao ni Apo Mayor isot mang itad dati tulong. Di kad no kaspangarigan anta iti may hospital nga taga Piddig ket insigidan nga automatic nga dalang kada to nga when base kadit say to pinang kwati dati social worker tayo lain. Dumarami dati social worker tayo ko. Nay pala sir kada to nga when. Oo.
patinto pwede kita agas nga masapol ng agas nakalanad di dyan nga mabalin lang mga rati agas si hospital tayo ta isupeng nalaklakamit lang magatang tunag. Manipod iti Ilocos Piddig Ilocos Norte para iti JCQ Online TV ken Joey Cordero Kawit News and Blog. Joey Kawit reporting.